Jangankan geutanyoe taneuk peugah nyoe, taneuk peugah jih, ka baroe jih ka tapeugah, kon uroe nyoe. Ka awai-awai teuh tabaca, tabaca, tabaca bacut-bacut, udeb nyoe lumpoe. Dan ka lheueh tameulumpoe siat sapo ka jeuet. Lôn ka lheueh lôn meulumpoe siat, nyang nan lumpoe mangat, si mangat jih nyang meujeuet bèk jaga-jaga teungeut. Bèk jaga-jaga teuh. Tanyoe talumpoe nyang teungoh tadéh mangat keudéh salah lumpoe nyan tadang talumpoe tameulangue lam krueng. Lupi teungoh tamanoe nyan. Teungoh mangat tameulumpoe, lalée tamanoe lam krueng. Nyang memang hana sakét sapeue, sit teungoh seunang-seunang ramé-ramé. Jak pikinik ka mangat that meulumpoe jak pikinik. Iklik mie bak ulée kama. Preuk teukeujot. Cukôp sakét até teuh teungoh tameulangue iklik mie teukeujot. Maka soe taneuk peubungéh droe teuh, tak cok parang, tak lét mie. Peue salah mie? Memang jih meukab keudroe na binéh. Jaga teungeut geutanyoe, soe yue éh, geutanyoe lé mie. Na kuat teupeue lôn kah éh na. Ka kupeugah meukab keunoe lam lampôh lôn, hana kapeugah nyoe lampôh kah. Nan mantong mie. Artinya, tanyoe hana hak protes, Malik Maut geuyue jak lé Allah, geuyue cok. Maka haba Jumat baroe lôn peugah bak bunda. Kita sedang bermimpi. Dan sering tapeugah dalam beuet, tanyoe até tabeuet, kita sedang bermimpi. Sampai kapan kita akan bermimpi? Di saat kamu kembali, kamu akan terjaga. Karena hadis di likot neupeugah lé Rasulullah, "An-nasu naim." Manusia itu mayoritasnya tertidur. "Wa iza mata istaqadha." Kalau kamu mati, kalau dia mati kembali kepada Allah, baru dia terbangun daripada mimpinya yang panjang. Itanyoe juga teungoh tameulumpoe. Padum-padum thot buleuen nyang ka u likot, lôn teungoh lôn meulumpoe. Artinya teungoh mangat-mangat lam lumpoe. Nyoe ka geupeugoe lé Allah. Lôn peugah bunda, bèk weueh-weueh bunda, tanyoe nyoe ureueng meulumpoe. Dan bèk panyang lé tameulumpoe. Nyoe ka jaga teuh, jak lom lagèe biasa. Keulalaian nyang kana lalée siat ata leng na lam lumpoe, ka nyoe ka jaga. Peue ka jaga? Ka geucok lé Allah Taala, ka geupinah teungeut. Jadi bayangan dalam lumpoe nyan ka geucok pulang lé Allah. Beginilah kenyataan. Dan siapa pun yang hidup dalam dunia ini yang bukan untuk ingin kembali kepada Allah, kapan kita tersadar dalam dunia nyoe? Di saat geutanyoe yakin, sadar, sedang melangkah untuk pulang ke akhirat, untuk pulang ke alam barzakh. Itulah orang yang bukan dalam mimpi. Tetapi meunyoe jak lam dunia nyoe reuncana jak peulheueh rumoh, geutanyoe hadir dalam dunia nyoe hanya semata-mata ingin mendapati fasilitas dunia, maka mimpimu itu akan selama-lamanya. Kita akan selamanya dalam mimpi. Nyoe lôn ulang judul cerita jameun nyoe. Karena beuet. Na tabeuet lé geutanyoe beuet nyang ka u likot teuntang ingat keu maté. Malam inoe hat tawoe u rumoh taéh ateueh spring bed. Tapeudeb AC mangat leupie. Teungeut geutanyoe terbuai dalam mimpi dan sedang dalam bermimpi. Memang nyoe teungeut teuh. Tiba-tiba Malik Maut geuutus lé Allah untuk jak cok nyawöng tanyoe dalam teungeut. Tanyoe meuninggai teungoh teungeut, hana soe teupeue tanyoe meuninggai. Geutanyoe menghadap Allah Taala dalam keadaan tertidur. Jaga teusingoh poh 11 uroe ka bée tanoh bak idong. Tapunyueng-punyueng nyan ka trok lam kubu. Ka trok lam kubu ka taéh, di tapunyueng-punyueng nyoe kon lam kama gosam. Memang lagée nyan até ureuëng ka iwoe bak kuburan. Barô jaga tai. Ho nyang tacum ka bée tanoh, tageue bantai meurumpok tanoh cak. Nyang gohlom tableut, gohlom tableut, barô tabeudôh. Watée ban-ban keuneuk trok Mungkar Nangkir, barô tateupeue peugah, "Ya Allah, pakon lôn ka keunoe? Beuklam lôn, lôn éh rumoh lôn agoe. Pakon uroe nyoe, ya Allah, lôn ka keunoe dalam kuburan?" Barô tateupeue peugah. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah, "Tidak ada setelah kematian kecuali hanya nyan beuet malam minggu barô. Ureuëng teungoh geuék mata lagak mangat geujak bak jalan. Tiba-tiba bak teungoh jalan takdir Allah Taala mupok. Bak mupok nyan anco mata, beukah kaca, meuninggai droe geuh. Nyang geuteupeue droe geuh geuteubiet i rumoh lam mata. Geuthée singoh beungoh, gobnyan ka dalam alam barzakh. Gobnyan geutanyong, "Mantong lôn ho?" Mandum akan bertanya demikian. Maka sigohlom pertanyaan nyoe terulang dan terulang bak geutanyoe, beusadar. Geutanyoe tajak keunoe bukan ingin menggapai mimpi yang bukan kenyataan, tetapi geutanyoe tujuan tajak geutanyoe, tajak keunoe untuk mencari mimpi yang benar-benar kenyataan, itulah nikmat Allah yang abadi na dalam syurga ini. Ha. Jadi nyoe masalah nyoe kan hana teudeungoe, hai lôn barokon lôn peugah bak ureuëng droe. Nyoe teungoh lôn peubuet droe keudroe. Lôn peubuet droe keudroe keu ureuëng droe nyoe. Alhamdulillah sadar mantong geubri lé Allah. Hana payah neujak pulang haba mantong di sadar lôn. Hai barokon neupeugah, biya aneuk miet meuninggai dalam watée ubeut nyan jih ka asoe syeuruga. Neupeugah bak kamoe rayeuk saba. Sabar, droen kana ureuëng preh dalam syeuruga, beurjih ka neupeugah bak kamoe beutôi. Lôn nyang peugah, meunyoe bak ureuëng droen lôn nyang peugah. Di antara nyang ureuëng nyang peugah lôn. Meupakon mai droen Nabi Yam nyang ka trok dalam syeuruga, peue tan neupeususah droen. Hana susah lôn. Dah hana pat tapeususah droe, nyang peureulée tapeususah droe meunyoe maté reuta-reuta geutanyoe. Meunyoe meuninggai aneuk miet gohlom balek nyan hana payah meutak pike pih lé geutanyoe pih. Man pakon beuban, pakon meupeurasaan, nyan peurasaan nyan ata na, ie mata ata geubi lé Allah. Ti ata ka lheueh geujok, meunyoe hana taklik, pih salah. Ikira lé ureuëng peue tanyoe aneuk teumaté hana taklik, ubé raya salah. Mak teumeuninggai hana taklik, nyan ikira lé ureuëng hana warah deh. Oh, ya apa ya? Oh, aneuk klik, aneuk meuninggai hana geumoe. Hai mu ureuëng laén, ureuëng laén tangieng sedih, tangieng sedih. Sedih tidak. Mantong na até, mantong na perasaan. Cuman, ilôn nyoe teungoh lôn bayang keudroe lôn, sinyak kana dalam syeuruga. Janji Rasulullah, janji Allah, aneuk nyoe hai tamong lam syeuruga meunyoe hana jak cok lôn lé u luwa ngon bunda. Mang putra teuma nyang keu masalah kan, kana ka teuntée biya kana ureuëng preh. Item preh, insya Allah ipreh. Nyang jeuet keu masalah, lé aneuk lôn nyoe, ituri lôn singoh. Pakon mah hai ituri, kan na tanyoe peurtanyaan nyang ka lheueh tabeuet uroe nyan, lhée buleuen nyang ka u likot. Kalau seandainya mak dan yah jih kon peunduduk syurga, aneuk nyoe teutap hai tamong dalam syurga. Meunyoe ma gohlom na, yah gohlom na, jih hai tamong dalam syurga. Sedangkan ayah jih hana jatah tamong syurga. Nyan meuseu lagée nyan keujadian. Ilôn lôn harab nyan ceurita nyan kon lôn. Dan neumeudoa that, bubék lôn ureuëng nyang hana roh keunan. Dan ilôn lôn meudoa keu ureuëng droe buroh teumandum dalam syurga. Aneuk nyoe teutap ituntut bak Allah maklum pat. Maka Allah akan neucipta bak mata jih neubri lé Allah orang lain yang mirip dengan ayah bundanya, sehingga jih baru nyaman. Itamong dalam syurga kon ngon yah droe, bak mata nyan yah jih. Ini beban. Dan tacok jih tatiek tapeutreun dalam alam barzakh. Kon tatiek lam laôt. Memang jih ka trok lam syurga, ka lagée nyan janji Allah. Alam barzakh adalah awal mula kita masuk dalam ketenangan. Bagi orang yang beriman dan beribadah, maka kuburan awal mula kebahagiaan. Sebaliknya, bagi orang yang berbuat maksiat ataupun orang yang tak mendapatkan keampunan dari Allah. Susah teuh. Putra nyang jeuet keu susah. Syurga na, beutôi na, beutôi. Yakin? Yakin. Man nyang jeuet keu masalah peue? Meunyoe geutanyoe gohlom hadir hati seuyakin-yakinnya. Nyoe lagée blah noe. Nyoe bintéh. Nyoe keu contoh logika, nyoe blah noe bintéh. Tanyoe nyang pat taduek. Blah noe bintéh na breueh nyang pat bak sagoe nyoe. Nyoe bak sagoe nyoe, ilikot nyoe na breueh. Lôn nyang yue keubah. Lôn tudoh padum boh sak breueh. Lôn peugah bak ureuëng droe. Na breueh nyan dalam nyan, na deuneu. Padum boh sak pat iduek, ék na manyang meutusoe, ka na deuneu. Teuma ék nyoe kadang sit neupeungeut abéh ya, cit tamong dalam na. Memang na. Jangankan droe deuneu, lôn hana deuh lôn ngieng ngon mata, na breueh nyang pat likot nyoe. Nyang deuh peue bak peurasaan lôn, bak até lôn. Óh watée hana deuh timbul keuragu-raguan. Breueh na i dalam nyoe, peue mantong bak thot, peue ka rhot, ataupun ka ipinah binéh jih. Walaupun tayue keubah inan bak sagoe nyan, meunyoe ka ipinah keudeh bak sagoe jih, lôn ka hana lôn kalon. Lôn peugah sagai na breueh inoe dalam nyoe. Na cit na tanya, tapi ngon mata hana deuh. Até lôn beutanya-tanya, peue mantong bak thot, peue hana. Ata-ata na, nyang jeuet keu masalah peue? Hana aman jiwa indang tahidang. Meunyoe geutanyoe lagée nyoe cara até ngon masalah nikmat nyang na dalam syeuruga, Allah Taala siat geupeugah ata nyan na, tapi geutanyoe yakin-yakin ata nyan na. Cuman hana teunang jiwa tanyoe nyang bahwa ata nyan beutôi-beutôi nyata bak mata até teuh. Nyan na masalah watée tanyoe tawoe dalam syeuruga. Nyoe teutabit mata, na deuh syeuruga teuka teupoh. Kiban hi syeuruga nyan ék deuh. Beurangkasoe pih han deuh ngon. Keucuali si wali-wali Allah, aulia-aulia Allah, nabi, rasul, aulia. Nyan ureuëng nyan deuh geuh nyang teugeupet nyan deuh ju. Beutôi-beutôi hana galak geuh lé keu donya nyoe. Kiban hi aulia-aulia Allah ureuëng sufi, mereka telah mati perasaan untuk dunia. Han galak geuh lé peue nyang geungieng dalam dunia nyoe, karena ka deuh geungieng nyang nyata janji Allah. Kon yakin até geutanyoe, phon ilée yakin ata nyan beuna. Dudoe lheueh yakin na deuh ngieng. Watée ka yakin biet-biet, toh contoh lom. Geutanyoe na rumoh teuh maséng-maséng. Tatupat rumoh droe teuh. Ateueh balée nyoe taduek lam minét nyoe, adak lam ujeuen lam seupôt. Teukeudi tapet mata ataupun hana tapet mata, beugitu tingat rumoh, na payah taraba-raba lam jurông, nyoe rot jurông nyoe kutamong barô trok rumoh na. Beugitu tingat meutipék pintoe rumoh teuh, puwoe cét, padum boh kama rumoh kon deuh lam detik. Ata droe teuh sabab. Lagée nyan beudeuh syeuruga, baru mudah kamu masuk dalam syurga. Meunyoe hana, nyan keuh nyan godaan nyang teungoh meuikat-ikat dalam jiwa geutanyoe. Nyan keuh nyan halangan awai nyang seudang teuhalang geutanyoe untuk tatamong dalam syeuruga. Maka tolong, deungon peulajaran nyang geubri lé Allah Taala kali nyoe keu geutanyoe. Nyoe tanyoe kon peulajaran gob, peulajaran pribadi teuh. Droe keu droe teuh. Aneuk lôn adoe ureuëng droeneuh. Aneuk lôn, aneuk ureuëng droeneuh. Aneuk lôn meunyoe leubeh tuha adalah cucoe daripada ureuëng droeneuh. Sajan ureuëng droe dimeu'en-meu'en, diwét-wét. Kita yakin, insya Allah pada nanti suatu ketika dia juga kenal, ituri sawoe ureuëng droeneuh. Na ingieng-ngieng inoe dayah, na tameu'en-meu'en ngon jih, na tapeukaru-peukaru, tamayang-mayang. Jih nyan cit ka jeuet keu peunduduek syeuruga, ka lheueh ka geupeuteuntée lé Allah. Geujak cok bék masalah ngon geutanyoe inoe. Nyang peureulée geutanyoe tapeuyô droe, jih hana masalah, kon keu jih tapeuyô droe, droe keu droe geutanyoe. Dan ilôn nyoe teungoh susah, nyang weueh teuingat teuh, nyang peurtama teuharu teuh, nyang taingat keu janji ata nyang ka geujok lé Allah. Na ureuëng preh bahagia. Nyang saya sukar, nyang sulet that bak lôn uroe nyoe. Paki singoh meunyoe jih hana ituri lôn. Pakon hana ituri? Nauzubillah, kita berbuat salah. Salah buet. Meunyoe andai kata gadôh kode etik, si hana gadôh tamong. Nauzubillah min zalik, summa nauzubillah. Payah tameudoa mandum beuseulamat iman. Barô ituri lé asoe syeuruga, tanyoe ureuëng nyang trok keudeh bak uroe kiamat, dia bisa membela kalau kamu membawa iman seutuhnya. Tetapi meunyoe iman geutanyoe bermasalah, maka Allah akan menutup mata mereka untuk melihat siapa yang berhak dia bela. Cukup hék, hék that taduek inoe untuk taneuk woe dalam syeuruga. Rayeuk that peujuangan, ka lheueh goe tapeugah malam jih. Untuk tamong dalam syeuruga tak semudah lagée ureuëng peugah tamong dalam neuraka. Neuraka tanpa modal juga tamong, tapi meunyoe syeuruga nyoe susah.